Akéh pangupaya sané prasida kalaksanayang mangda koperasi sayan maju. Siosan midabdabin kawéntenan pamikarya ipun, panureksan majeng operasional koperasi mangda taler katincapang malih. Pengawas internal. Yang kedua, Praktisi koperasi Wayan Murja maosang, panglimbak kawéntenan koperasi majanten pinaka pangabdi saking anggota wiadin krama. Ring kala mangkin sané kabuatang wantah mecikang kawéntenan koperasi, minakadi midabdabin kawéntenan pamikarya ipun, mangda sayuwakti waged wiadin profesional. Pengelolaan ipun mangda tinas kawéntenan ipun. Wayan Murja ngwewehin parindikan sané taler mabuat wantah nyureksain becik operasional koperasi, inggihan ring internal wiadin eksternal koperasi. Pangabdin ipun majanten mangda koperasi sayan maju, saha nénten wénten malih koperasi sané kantos kaandegan. Pengelolaannya, pengawasannya harus jalan gitu. Pengawasan jalan. Pengawasannya itu kan baru satu saya sebutkan dari pengawas internal. Yang kedua, pengawasannya, kalau koperasi simpan pinjam sudah memiliki volume usaha pinjaman di atas 2,5 miliar, itu harus diaudit oleh akuntan publik. Panincap koperasi puniki majanten mawasana becik majeng kasukertan krama. Parindikan puniki taler pinaka amongan saking pamerintah, pengurus koperasi wiadin angga siosan sané mapaiketan. Desak Aryani, Bali.